бохуш дерг дуй, чтобы доказать, нам нужен экскаватор, цхьаъ. А ну это другое. Нам нужен один экскаватор и цхьа один кун, большой кун. Да, в Европе болчарга орца доьхур ду, аса хьешка кхийкха, вахтугӀуш, шух цхьа нохт май паймаре тӀаьхьенах таро йолуш, тхуна яйта цхьа вуй шу, ялхьа гӀо дахьара аша. А Маратин эхь хета уже, Марат уже 4 года кричит тхуна. Да? Техника яйтан, ши техника яйтан. Дадим вайн хӀинца куьйга беш болу болх бина вай. ХӀинца вайн техника еза, хӀара йоккха объект ю. Йо, техника еза. Вайн техника еза. Яйта цхьа таро йолуш, цхьа нохь пайхамар хуша, ша нохчи ву аьлла, цхьа вуй те вайн, улле вала, гӀо-на вассал да дон. Хотя бы вай артисташ багӀерш, вай боьлуш берш бац, царна дӀагайтун просто гойтур дара-кх вай, доказать дийр дара-кх вай. Вай галдойла далахь, дацахь, уьш галболахь, бацахь, уьш хуур дара-кх вайн дон. Вер ву Дала ма, вер ву Дала, цхьа мичча ваккхи, цхьа гучу ваккхи. Бу Европехь болуш зударшка мохь тухур бу ас. Туа, и зударшка мохь туьйхуш, церан батальон юй. Иза даим тоьлла юкъ. Дери. ТӀаккха. Зударша юкъа йовлакх тесчий бен, ши стаг леччур сецча вац боху, маьӀна хӀун ду хаьий хьуна? А? Аша муха ду хаьий хьуна цуьнан маьӀна? Эцу зудчо герз хьаийци-кх, хана боху маьӀна ду-кх.